Ivbi Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, wa ni bun vbọ o, wa ghẹ ghi jealous o, e jealous ima o. Ivbi Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, wa ni bun vbọ o, e jealous ọ ye uwa ma progress o, ẹvbo ebo wa wu yo o. Ivbi Ẹdo ni eso ni rre ẹvbo ebo, wa ni bun. Europe tour na, ẹghẹ buke akẹkan, ugbẹn vbe ọ ghi sẹ owa o, ebo ebo nọ ghi zẹ. A gha zẹ do ma o, ọ de yan ebo na zẹ. Eba ẹre suẹn ye ẹvbo ebo. Iyuẹ ma ye ẹvbo ebo dẹ, erha ma ye ẹvbo ebo dẹ. Avbe musician ni koda ne uwa iran ka suẹn ẹvbo ebo nẹ. Avbe emwa ni gbe ma ọghọ, avbe emwa ni deghẹ iyeke, avbe jealousy, avbe emwa ni mwẹ a khian mwẹ a dee, avbe emwa ni tiọn ma yu si. Eni ọ vbe do a ladian wẹ no more Europe tour. Wa rẹn uwẹkha wẹkha. Wa rẹn uwẹkha wẹkha. Cause a ma miẹn ukpọ ọmwa, a ma miẹn ukpọ ọmwa agbọn vbe ẹgbe uwa. Ọ sẹ wa na mu ivbi ẹre nọkpa nẹ. Emọ ya ni kpa nẹ wẹ, yes, iran die ẹvbo ebo do yi ima ghọghọ. Vbene summer ye na, wa ya fẹ ne ọ vbe miẹn igho ya viọ iran rre te uwa ya gha ma. Emọ ne ọ rrọọ. Wa nọ vbe yi iku ni, ne ọ vbe a encourage iran te uwa ya gha ma. Ma biẹ ne ọ gbe ọvo vbọ, ne ọ gbe ọvo ne ọ tiọn ma yin ukhunmwu, ne a ma rẹn iye, ne a ma rẹn erha, ne a ma rẹn family ne ọ kere. Ne ọ wẹ irẹn dẹghe live video iran do guan. Wa re live video a na rẹn erha iran, a na rẹn iye irẹn, agbọn khian fi ọvba, agbọn lọghọ a la ruẹ egbe. Ẹgbẹ ne a ma rẹn evba, ẹgbẹ ne a ma rẹn vbe Ẹdo. Ẹgbẹ ne a rẹn vbe Ẹdo a họn ẹn nẹ. Ne ọ yin usi, yin usi ne otọ Ẹdo ni. So wa ya fẹ ne ọ ghi jealous musician. Evba bu afiẹkun lele uwa. Wa ne ọ vbe ma ne ọ rrọọ, wa ye ọkpa ma, wa ye eva ma. Ọlọghọmwa iseke ne uwa ye, egbe iseke ne uwa ye. Ivbi Ẹdo ni rre isi ne ọ rrọọ, ne ọ ma ne ọ rrọọ. Ne ọ kha wẹ musician ma ru irẹn emwi. E musician ma ru irẹn emwi. E Europe tour na, nobody nọ te stop ẹre. So wa ma wa sọn, wa ma wa. Ma bẹ ne ọ wẹ, ẹ o, ẹ o, odaro, jealousy ọ gbo ẹ ghẹ ẹre. Ghẹ ẹre ne ọ ma miẹn ukpọn ya ye iku. Ne ọ ma miẹn ukpọn ya ye iku, ne ọ ma miẹn ukpọn ya ye iko. Erha vbe tie erha ni kẹkan. Wẹ baba khian gha zo. Iran gbe uzo ke uwu a rre, gia do gha re. Erha ma miẹn pant yọ, ọ ma wu trouser ne ọ yọyọ. Ẹn? Ne a vbe kha wẹ a khian gha zẹ vbe Ring Road, ya ghẹ iye ye rre owa ne uwẹ a de sin. Do mu izẹ vbe fi vbe iku. Avbe ọdẹ, ọ wa ya do sẹ vbene na. Ẹn? Wa hẹ kua. Ọ go work. Ẹ winna mẹ winna na. Wẹ winna wẹ na do a ghi mẹ wẹ na. De te uwẹ winna, de ma gbọn wẹ khin wẹ ne ọ rre emwa na. De te uwẹ gele winna. E chef a ko ne uwẹ mu Facebook, ọ ko uwẹ mu phone uwẹ vbe isi winna. Tẹmẹta, ne agbọn fi ọvba agbọn. Osman, ne u sunu wẹ da vbe na vbe wa ẹ, ne ọ lọghọ la yu ẹgbe la ra gbe. De te uwẹ gele ni winna, ọ gha gu uwẹ mu phone. Vbe Germany abi, de Europe ne uwẹ na winna, except tutu ya kpe dede onisan. Because ọni wẹ do ho agbọn, ho avbe agbọn, wa kpe uwa ni san. Ọmwa vbe nene ya gba pampers, ọmwa nene ya kpe akhara. Ma bẹ agbọn wẹ ghi to ho avbe agbọn. Ọ wa kpe ikpia ni wa kia. Wa kpe iran kia, kia ni iran ya yọ. Agbọn wẹ rre na. Iwinna wẹ vbe tie egbọ ni re. Iwinna wẹ tie egbọ ni re. Abi wa rre ẹku lele iba khian, wa kpolo iba lele khian, wa ho wa, ẹ wa rre office. Ẹghẹ ni wa wẹ na ye school, wa yo, u na ho wa vbe agbọn. U na ho wa, wa dọyọ vbe agbọn. Abi forklift fi, ẹn? Imoto na i fi, imoto na mu fua nẹ, na mu fua nẹ nẹdẹ. Ọ wẹ ya fi ya la yẹ, ma bẹ yẹ ne ọ khian do gbuẹ. Ẹkpo okhọ ni ne u mu rrie agbọn ne ọ khian vbe mu. Ọ khian vbe mu werriegbe wa. Wa sẹ, wa vbe rhie ẹrinmwi. Ẹkpo okhọ wẹ do si vbe agbọn. A dọyọ Osman. Agbọn guan ẹrinmwi do a guan ọmwa na. A tie, wẹ a gele a winna, wẹ a rẹn ọmwa ne ọ rre live video. Wẹ a winna fo ne vbe na wẹ ke do rẹn wẹ i. Ima na wa wẹ live video. I okpia na wẹ live video. I ogun ezẹgiẹ ghe ne ọ ta, wẹ ke do a comment. Wẹ rre iwinna, wẹ do a comment. Will you keep quiet that your mouth? Owẹ gbẹgẹ ne uviọ khian ne uviọ ẹre la owa. Ekene a hua na du iko, evba ni ọkhọkhọ na do a wẹ manager. Will you get out from here? Oyi obọ eva block ẹre wẹ emwa na. Ẹbọ ọkpa ya block, obọ eva wa ya block wẹ na miẹn wẹ, wẹ werriegbe yọn wa rria na wa rria vbe. Mama Constant, Costa, Costa, to ama, ọ na tie na ekpọmwa, ghẹ avbe emwa ne ọ de ẹkua. Mẹ guan wẹ, mẹ guan wẹ nẹ. Wa zẹ iwinna uwu yọ, Europe tour ya ru. Emọ ne ọ fian o, do vbe iye uwẹ rre evba, ọse wẹ rre evba, ọtuẹn rre evba, ẹgbẹ wẹ rre evba, ẹn? Rhunmwuda uhunmwu, u mwẹ ẹghẹ ne uwa ya ma vbe ẹdagbọn wẹ. A wẹ ọse kẹkan nọ, a wẹ ọmwa ne ọ ka kpe, a wẹ ovbi ọnrẹn vbe nọ kẹkan wẹ na dẹghẹ wẹ, I 224 Beat, ọ na vbe rhie emwi rre, ọ na vbe ru. Jakosula, 224 Beat, ọ na rhie emwi rre, ọ na vbe ru. Many, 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 many people na i te ka vbe agbọn. Emwa ne uwẹ ma te dream wẹ ọ la ẹvbo ebo dẹ, 24 Beat na viọ iran la ẹvbo ebo. Vbe ya ghe DJ Jerry, DJ Barry. Ẹn? Ughe DJ Barry. Vbe ghe emwi ne ọ vbe ru. Ghe emwi ne ọ vbe ru vbe ẹdagbọn ya fẹ. Avbe emwa ne ọ i ka viọ rre, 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 ne ọ i ka viọ rre. Before 24 Beat ke do ladian vbe ẹdẹrriọ. Vbe ghe Don Slice. Ẹn? Vbe ghe ọnii, unu emwa, avbe emwa ya fẹ ne ọ wẹ Nigeria thing. Yọn vbe sẹ ivbi ẹre ya rre ẹvbo ebo. Ẹdẹ nẹ na te ya ivbi ma, e ya ivbi bọlọ owa ye owa, abi wa gualọ emwi ne ọ ma vbe ẹvbo uwa. De ivbi oghọn wa khin, wa rhẹ emwi ne uwa kpa rẹn do rre. Wa rhẹ emwi na do miẹn wẹ, isẹnkita ivbiọ ye owa uwa deba, bulldozer ya guọ owa uwa ladian vba rre. Avbe emwa dan, avbe emwa ne ọ ma rẹn egbe, avbe emwa ne ọ gualọ ni ivbi Ẹdo ẹtẹ mu, avbe emwa ne ọ ma yan usi, wẹ iran ma yan usi. Iran ma na tie yan usi. Wa ma tẹ mu, wa vbe ru ne ọmwa vbe tẹ mu. Wa ma ma vbe nene ẹvbo ebo, wa vbe ru ne ọmwa vbe ma. Ebe wa gualọ ke do a da ma miẹn. Eso a rre iran wẹ, erha iran wọ nọ na o, erha iran wọ nọ na o, erha iran wọ nọ na o, erha iran wọ na o. Wa sẹ ke ne iran ye, ọ ye na isisan. Ọ na isisan, avbe wia. Ne iran ya la ẹvbo ebo, eso ma ye owa vbọ. Iran ma ye owa. Iran ma la ẹvbo ebo, iran ma ye owa. Eso wa gi iran vbe owa iran, eso wa gi iran stay ye owa ne iran bọ, iran ya vbe hotel. Wa lọghọmwa, lọghọmwa i la wa egbe vbe agbọn. Eso ma miẹn ebe ya ye owa ma wẹ. I khama Daniel Bassey nẹ, I wẹ ne iran viọ ATC ladian, wa ni ma miẹn ebe vbọ, ne iran deport wa ya fẹ ya rrie owa. Ọmwa ne ọ rẹn ma miẹn ebe a deport wa rrie owa, ya rrie owa ne u ya rrie isan vbe owa. Ne uwẹ ya gu nene Europe, avbe musician ne iran ya kpe guitar ye ọmwa wẹ, vbe ọ ghi si wẹ ghi eke na, iwinna ekhọe wẹ nọ o, vbe ọ ghi si wẹ ghi eke na, iwinna ekhọe wẹ. Ugbọvo gbe wẹ ẹvbo ebo, iwinna ekhọe wẹ nọ o, uwẹ do ho owa vbe ẹvbo ebo, iwinna ekhọe wẹ. Ẹ i jealous musician, iwinna ekhọe wẹ nọ o, te wẹ musician ghi ma, wẹ na gbe iwinna musician, iyuẹ wu, u na gbe iwinna musician, erha wu, u na gbe iwinna musician, etuẹn wu, u na gbe iwinna musician, wẹ gbe wẹ wu, wẹ yan wẹ wa yi wa kpẹ vberriọ. Nobody, anybody ne ọ gbe iwinna musician nẹ, u kpẹ vbe platform wẹ o, u khian vbe ukpo, u kpẹ vbe uwu imoto wẹ o, wẹ yan wa mu ẹbọ gbe uwa, wa ghẹ do wa ma stop. Da avbe musician ni ma gele, a wẹ ne iran ladian ne iran ye yu wa si wan. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ wẹ ne musician ghẹ rhie ẹvbo ebo. U gha danmwẹ music kẹkan, owẹ kẹkan na danmwẹ music, ọghe ebo nọ o, ọghe Ẹdo nọ o, ọghe Nigeria nọ o, anywhere wẹ na danmwẹ, wẹ ne music ni gbe owẹ ye wa o, do wa, de dan dẹghẹ ma lẹ, wa do tie ne iran, wa ka ru iran re. Iran ne iran ye uwa kpẹ gogo, iran ne iran ye uwa sẹ wan ladian, because wa ka ru iran re, wa i gbe iran dẹ nẹ, wa rrie ẹvbo ebo agbọn ma ma wa, wa rrie ẹvbo ebo wa do ho owa, wa rrie ẹvbo ebo do wa, wa na miẹn wẹ e live video na muda egbe, I ru uwa ya ru emwi agbọn, I ru uwa ya ru emwi agbọn ya bọlọ owa owa, wa na wẹ live video na muda egbe, wa do a zuzu live video, do a mwẹ live video, wa vbe te emwa agbọn kpa nian, gberra zero time and stop, nọkpa ẹre wẹ. Yes, ọ tie nẹ. Hello? Hello. Hey, my brother Koyo. Iyọn, ọ wẹ ne uwa die Yanga market. Wẹ wa tie irẹn, wẹ wa tie irẹn because uwa wa ya wẹ arrest na wan wan na. A wa arrest irẹn wan wan na. La wo, wa bu ẹre, wẹ tie ẹre. I send number guẹ nẹ. Ma de WhatsApp nọ, de WhatsApp nọ tie ẹre. Ne wa describe ẹmwẹ wẹ. Ma, all right. A arrest uwa, a wa viọ uwa, a wa viọ uwa kua. Ma ọmwa na ye arrest, ye arrest tiọn. Dan deghẹ a gbe ne egbe ye egbe ẹvbo ebo na, because ọ tua mu uwa gbe. Ọ tua mu uwa gbe. Ya gele wẹ ye uwa o. Wa ye ẹse vbe live video na, wa die owa. Ma bẹ e president mu ẹ, ọ mu emwi na na yọ nẹ. Ma bẹ e president mu ẹ yọ nẹ wẹ, any Cyberbullying. Una gha vbe Nigeria, get that person arrested. Get him arrested. Obọ a vbe wa ya wan, wa miẹn ne ọ sunu. U gha mwẹ ye, u gha mwẹ owa, wa miẹn caterpillar. Governor of Edo State mu caterpillar la wẹ, owa ne erha ka bọ, a guọghọ yọ wa o. Enu wẹ a wẹ do wẹ. Nene ẹtin ne uwẹ, uwẹ lo ni wẹ do lo ẹre. Ma, wẹ do lo ẹre vbe Ẹdo. Viọ lawyer do ya lo ẹre. Ya mu uyi nọ gbuẹ, uyi nọ gberra nọ gbe iyuẹ na do viọ ẹre ladian. Do mwẹ right ne ọ ya bulọ ọmwa. Viọ picture ẹre ladian bulọ ẹre. Vbene iran gu iran rrie, wẹ miẹn ọmwa ne iran mu na, ọ shock uwa ya ran. Ọ shock uwa vbe a gua rrie wan, ya ladian do announce ẹre. Ẹghẹ ni ọ izọ so so, ọ izọ so live video so, ọ wẹ, epa wẹ o, epa ya wa wẹ o, epa nọ wẹ bu epa dee. Wẹ bu epa, epa gu wẹ rre ẹvbo ebo, wa ho wa vbe agbọn. Wa sun wọ lọghọmwa la wa egbe, wa yun wa biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi, wẹ Europe tọmọ stop. A wẹ ne egbe ẹvbo, iyuẹ ẹvbo, erha ẹvbo, egbe ẹvbo. Wẹ musician to gbe iyuẹ, ọ to gberra, ọ to gbe emọ ne ọ biẹ. Wẹ musician ni rre Ẹdo ya fẹ, ọ to gbe uẹ. Gia ghẹ, irẹn ọghe Davido, ọ lele ẹvbo na ya fẹ. Ibiza gha ye, ọ na wẹ iran te kidnap irẹn, Ibiza gha ye. Emwa na ghẹ Etiwa, ọ wẹ Europe tọ lele, ọ wẹ tọ lele ẹvbo ebo ya fẹ. Gia ghẹ Wizkid, ọ wẹ Europe tọ lele ẹvbo na ya fẹ. Gia, ọ wu wa ni ivbi Ẹdo ọkpa ni, wa ni ivbi Ẹdo. Jealous ma gu wa tẹmu, wa eso vbọ. Jealous ma gu wa tẹmu, ma gu wa hin ba wa. Ma gie agbọn ma wa. Ọ sẹ wa ma miẹn ebe nian, I wa gu wa vbe na miẹn wẹ, eo. De emwi ne ọ si brother ne u ma na miẹn ebe? De emwi ne ọ si sister ne u ma na miẹn ebe? I wa ne u te unu ye obagobọ sikọtọ, Osanobua na khuẹ uwẹ. Ọmwa ne uwẹ unu wẹ sikọtọ, Osanobua na khuẹ uwẹ. Wẹ wa dee, wa rrie. Wẹ do, wẹ dodo, wẹ do, wẹ dodo. Akobe hia wẹ Europe tọ, wẹ do, wẹ dodo, wẹ do, wẹ dodo. Saliyo na wan wẹ Europe tọ, wẹ do, wẹ dodo, wẹ do, wẹ dodo. Ma bẹghe emwa ni wẹ Europe tọ, eya wa wẹ. Esther wẹ Europe tọ, wẹ do, wẹ dodo, wẹ do, wẹ dodo. Emwa ya nọ wẹ Europe tọ, wẹ do, wẹ dodo, wẹ do, wẹ dodo. Wa gbọvọ ọmwa gbe, vbe Ẹdo ọkpa wa nọ. Ọ sẹ ẹja ghe vbene Ẹdo ye, Ẹdo ye, ghẹ governor ne uwa do miẹn na, eh? De te asọn win, wa ghi la do wa ke, wa kue a die do han mu uwa because, ya ghẹ, e governor do stop e cultist nia. E cultist, e cultist, e cultist, e cultist, ọghe Ẹdo na wa sun, ọ na wa khian vbe. Vbe Ẹdo na wa miẹn wẹ, ke conductor o, ke carpenter o, ke shoemaker o, ke wa tie ẹre, etuketuke driver o. A na wa braid ya like cultist. A ma ya wẹ emwi ọvbehe. A wa wẹ nene emwi ese, nene emwi ese, nene emwi ama, nene emwi ate, ne pi, a ye sma, nene emwi sma. A i miẹn vbe Ẹdo. A ma ghi miẹn emwi ọkpa vbe, emwi ọvbehe vbe Ẹdo. Biẹ ka ne ọ da dee, ke ne ọ da, ke ne mu ema vbe ka vbe uwẹ, ke ne ugbẹn rere ye rre ọhun. A na viẹ ya like cultist. Wa kpa yare. Wa kpa yare. Miẹn do a wa, miẹn wa, emwi ne ọ ba lẹ do na wẹ, I ya miẹn oghọghọ vbọ. Ashawo rre, wa na mu number one. E cultist rre, wa na mu number one. Gbe ya gia, a na miẹn 14 years, ọ wa ya gia a die ẹvbo ebo. 12 years, ọ wa ya gia a die ẹvbo ebo. Ne ya do a gba ashawo. Na do a gba ashawo ghe te iye uwa, iye uwa obọ gbe iye uwa, obọ gbe erha uwa, obọ gbe, ọ de iye uwa ghẹ wẹ, ekia, ekia ghẹ sardine nọ, a ma ghi vbe rhie ọbiọmọ, na ẹ te koko a wẹ. Nana, a biẹ Emmanuel, a biẹ Jesu ọbo, a biẹ Wọghiẹn, a biẹ Cynthia, a biẹ Melissa, a do biẹ, a biẹ uwa, a do biẹ, Ẹzẹ wa biẹlẹ iran biẹlẹ, a do biẹ ne ọ rẹn ne egbe, a do biẹ oyi, a do biẹ ne ọ ghẹ, a do biẹ atakpalakpa, a do biẹ ne ọ rhie isi la mwa wa. Na wa be nana vbe iye uwa ni bun wa. Ne ubiọmọ na gie, ne ọ ya gba ashawo rre. A wẹ iye uwa mwẹ igho, iye uwa fe, vbe a gbe ugie ẹmọ, vbe ọ gu uwẹ na, ne ovbi ẹre ya gba ashawo rre. De iyuẹ gele fe, de iyuẹ gele claim wẹ ọ mwẹ owa vbe Ẹdo, ọ na ya gie ovbi ẹre ne ọ do gba ashawo. Ne avbe monkey vbe ya do kulobọ ya khara. Pua! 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 Ọ wa ni bun o, wa ni bun o, wa wa rẹn egbe. Wa ni bun o ne ọ mobọ vbe rre, egbe ẹmwẹ iye uwa ma gie uwa, erha uwa ma gie uwa. Ne u da wẹ, e condition vbene iran ya sẹ uwa khian, wa na dee, wa ni rẹn egbe ne ọ vbe gba ashawo ni, te agbọn a ma wa. Ma bẹghe ne ima rẹn egbe vbe ọnii oha, ne a khara ẹre wia vbene a gutter nọ condemn, vbene ọmwa ne ọ wu. Wẹ ni, wa wu wẹ kha, wẹ kha. Wẹ a wu wẹ kha, wẹ kha. Wa i miẹn ru. A i deghẹ eke. Wa ru emwi, wa ru emwi ne ọ gia ghọghọ yi. Vbe ọ kan wa kan Europe tọ, vbe ọ kan wa kan Europe tọ. Ọmwa na do, avbe wia ne egbe ma, avbe emwa ni wia vbe na rẹn ọgbọn, iran dobọ ladian do a tae, wẹ vbe do deba iran ghẹ, yere time my stack, yere time my stack, ma bẹghe ne ọ ho ua. Avbe late wa. Iye iran wu wan ni, a gie iran ye owa, erha iran wu wan, a gie iran ye owa. Wa miẹn vbene obọ ya vbe wa ẹe. Wa miẹn vbene obọ ya vbe wa ẹe. Wa miẹn ọẹn. Bẹghe emwa call na wẹ, epa, vbe iran da ọmwa ne iran ya mu, go ahead, wa viọ zone 5. Zone 5 ọ i vbe sẹ vbe Ẹdo ni, wa wa khian. Wa gu iran rrie, wa gu iran rrie, wa viọ iran ye evba. E lawyer ni ẹwẹn a viọ o. A wa mu iran, wa remand iran rrie oko. Oko, gbe Abuja, na viọ iran ye evba. Iran ya rre evba. Iran ya rre evba. Ne ọ ma kọ ya yọ ye ẹgbẹ, kẹkẹ pant wa muẹn. Ne ọ ma kọ ya ye buluku, kẹkẹ emwi na na wa muẹn, wa mu fi evba. Ivbi iran mwẹ mwẹ obu. E law ne ọ ladian nọ, wa implement ẹre, wa implement ẹre ne gie gbe ẹre ya bọ. So, vbe Ẹdo ne uzọmọ ne ọ ma ne ọ rrọọ, wa ye ọkpa ma, wa ye eva ma. Europe tour, nobody can stop it. Europe tour continue till billion years. As far as agbọn na ye exist, ọ wa ye exist khian. Ne ọ winna do stop ẹre, wẹ ne ọ ladian. Wẹ ne ọ ladian, wẹ ne ọ de ticket a die Nigeria. Wẹ ne ọ de ticket a die Nigeria, ne ọ ya ta Nigeria. De obọ ma vbe re, de a ma gba ma, a i mu a de public figure a gba mu ẹgbẹ gin. A yo si yan vbe ẹwẹ, vbene a gba nini, vbene a gba nini, vbene a gbe usunbọ, vbene a gbe, vbe a tie tie iran yi. Avbe emwa, avbe ekpiyọn gi vbe ya fẹ, ya rrie osi ẹwẹ usun uwu vbe agbọn. Europe tour egbe uwa. Europe tour is unstoppable. Ẹ wa mọ, unstoppable, ọgbọn yọ nẹ. Nobody. A ma biẹ ọmwa ni, ma biẹ erha, ma biẹ iyu, a ma biẹ ẹgbẹ ne u kere, wẹ ma vbe biẹ, wẹ ma vbe biẹ. Ne ọ yu, ne emwa eso ne ọ yu iran kpe, ne ọ yu iran kpe laga kpe logo nẹ, ne ọ yu iran kpe, wẹ kita wẹ ya nẹ, iran vbe ladian, yere time my cock, yere time my cock. Ne ọ ma ti gba ọghọ ọmọ ke ya, yere time my cock. Eo! Wẹ da mwẹ gbe vbe odian rrie ghan. Wa gha zẹ miẹn. Wa gha zẹ miẹn. Wa gia ghẹ nian. Wa gia ghẹ nian. Wa ma wẹ Europe tour must stop. Wa ma miẹn igho ya mu musician rre. Eo, wa ghe emwa so. Iran ma miẹn igho ya mu musician. Ovbi ogue, ovbi osọnnọ. Ovbi ogue, ovbi ogue, ovbi, ai! Wa ma vbe miẹn igho ya mu musician. Eso i vbe complain, ini igho ne iran rhie is too big, ini igho ne iran rhie, eyi ye, wẹ ma miẹn. De vbe ta ye wẹ, okay, ja vbe bata wẹ, igho ne iran rhie na la wowo, de 3000 euro iran rhie na la, ne iran vbe a miẹn ọmwa, but ivbi ẹre wa ghẹ o, ini gha ya de ticket. Ini gha ya de ticket. Ticket now is about 800 euro. Jata wẹ 800 to 900 euro. Okay. Ovbi a mu otẹ. Ọ mu otẹ. Abi? Ọ mu otẹ. Okay. Ọ gha rhie evbare. Yan manager ọgba dee. Egbe emwa ne ọ vbe do kulele, ne ọ vbe do ra ẹwaẹn na, ọ si igho ne iran. Ne ọ do ra ẹwaẹn nẹ, because irẹn ọkpa kan te wa so emwi ya, emwa vbe do ra ẹwaẹn nẹ, ọ vbe rhie igho ne iran. U dẹghẹ ẹre. Wa wẹ ne ọ ya ruẹ. Okay, ọ gbe ne iran vbe Europe ni. Ọ wa rhie CD ọkpa ẹkan. Ọ wa rhie lele egbe a dee. Ọ wa plot, ọ wa plot, ọ mu ejije. Ọ wa rhie yọ. Iye mẹ ye, iye mẹ ye o, erha mẹ ye. Ọ vbe nọ, but nọ ma nọ. But ma be iran ne ọ do a set ni, iran ivia vbe, ma ba vbe ya fẹ, iran i gha kuẹ, ikebe gha ye odukhunmwu gha rre. Ekia ne ọ rre wẹ trouser, ọ gha degbegbe, ọ gha degbegbe, ọnii a tie iku. Wa wẹ hẹ, wa ma bẹghe iku ne imẹ mu ẹdẹrriọ. From vbe a tie ẹghẹ ọmọ na ghẹ ne I mu vbe London. Wa ma enjoy. Ọ ma ku. Do wa wẹ ne I kpe kherhe ma wa ni kpẹ ne ọ ba, ne ọ miẹn eke na rhie ne uwa. Wa ghe vbene ọ ya si wan, vbene ọ ya tian hẹ. Ẹgbe ne iran gualọ. Ẹ o, wa wẹ ẹ o, ne ọmọ Europe ta, ne ọmọ Europe tọ. Uwẹ 24 bit ọ to gbe uwa in short. Uwẹ JJ Barry ọ to gbe uwa in short. Uwẹ Don Nice ọ to gbe uwa in short. Uwẹ Destiny Bagua, ọnii ọ talọ gbe sha. Ma gia vbe ta wẹ the same thing vbe nọ. Uwẹ ọ vbe nọ uwa in short, ọ talọ gbe vbọ ni. Ẹ i talọ o, wẹ i vbe talọ. Vbene uwa ko, ọghe next year, I ma ọnii ghi vbe rẹn mu wẹ. Next year, I ma ọnii ghi vbe rẹn wẹ. Cause a vbe rẹn wẹ next year, mu kha do ladian wa do, ẹbọbọ ghi nọ. Wẹ ne imẹ na wa te wa ghe uwẹ na vbe na miẹn wẹ next year wa khama ibiẹka eva, because ọmwa wẹ ne uwa rhie ikhuo eva. Next year, imẹ i vbe tama uwẹ na, wa khama iran wẹ lare, do a ya de lodẹ, wa ya si iran eva ne uwẹ, wa ghẹ ghi, emwi ne ọ kan wa ka live video, wa ghẹ ghi wẹ. Ne ọ rhie etọ ọghẹ wa yo rre, wa wa ye etọ rre, ẹko la wa ma rẹn. Ọghe yan, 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 erriọ ikhuo eva khọn, erriọ iran gbinna vbe aside, erriọ u mu uwu ọkpa, ọ ma wẹ nọkpa, erriọ u kiss ọkpa, ọ ma kiss nọkpa. Ẹ gia ghi rẹn next year. Ma rẹn, because when 2027, 2028, election vbe rrọọ. Ẹhẹn. So, ẹ wẹ ne I tama wẹ, ẹ gia ghi rẹn, na do miẹn ọnii iran i rhie ba mwẹ, ọ wẹ vbe tuagbe nẹ. So, wa ni ya fẹ ne ọ viọ emwa rre, agbọn gha ma uwa, wa miẹn oghọghọ, wa miẹn emwi ya fẹ ne uwa do gualọ vbe otọ agbọn na. Wa ne ọ vbe rre, musician ne ọ vbe rre, ne ọ vbe mu uyi ni ima egbe, wa ya fẹ te uwa gha ma. Ma bẹ wa ne emọ ne ọ vbe mu egbe vbe owa wẹ, gu iran ya weghe egbe yọ, ke uwa ke emọ, ke emwi hia ne uwa mwẹ, Alauda wa ya fẹ gha miẹn vbọ. Wa ghi wu, wa ghi khuọnmwi, wa gha mwẹ ye, uwa miẹn evbare rhie gie uwa vbe asọn, uwa miẹn evbare rhie gie iran vbe avan, because ọmwa ne ọ mwẹ igho, ọ rhie gie iye. Uwa gha mwẹ erha, uwa miẹn igho rhie gie iran. Wa vbe a miẹn sibling, ọtuẹn ne gie ni vbe rrọọ, wa miẹn igho rhie nian, because ọmwa ne ọ mwẹ ọ rhie ne ọmwa. Igho ebo a ya ne uwa, igho wa winna wa miẹn. Igho, emwi hia ke emwi hia ne ọ rhirhi do uwa orhiọn, te uwa miẹn. E wa gualọ ebe te uwa gha miẹn. Kemwikemwi ya fẹ ne uwa gualọ te ọ gha sẹ uwa obọ. Ma bẹ avbe eghian, eghian vbe uwa ghi ye. Eghian vbe uwa ghi ye o. Wa ghi ye o vbe, e musician ya la wẹ ebo fo nẹ o. Eban wa do a tu o, wẹ te iran ghi gu uwa ta kpẹ. Uwa ghi tu na, uwa ghi viẹ na, wẹ te iran do a gu uwa ta kpẹ, iran do a viọ igho uwa. Nene igho wo. Wa ọkpa yan igho a, ọna rhie rre, nọkpa rhie rre, nọkpa rhie rre, nọkpa rhie rre. Ẹ evba ni a khe na vuọn, wa ọkpa rhie igho ni rre. Ẹ ni ku yọ the radio. Ugbẹn wẹ wi ku yọ wẹ, wẹ a wu ye uwu ighọghọ, wẹ wu yọ. Wẹ na kan ma ni, ma ni ghọghọ, ma ni gbe yi ku, wẹ kpe, wẹ kpe wan kpa ma wa. Wẹ de o, wẹ dodo, 24 bit. Wẹ do, wẹ dodo, DJ Barry. Wẹ do, wẹ dodo. Wẹ do, wẹ dodo. Don Nice. Wẹ do, wẹ dodo. Wẹ do, wẹ dodo. Destiny Ebagua. Wẹ do, wẹ dodo. Wẹ do, wẹ dodo. June 12th, 2025. It was a bright morning at Ahmedabad Airport. Wẹ kua June 12, ugbera nẹ. Mi wa mu mwẹ June 12, cha ye cha cha. Ọni a wẹ ne uwa ru na. Wa danmwẹ music. Kpo. Nọkpokpo ima ye kia igba lẹkun. Nọkpokpo mwẹ ye kia igba lẹkun. Wa gbẹ o. obọ, ọnọna gbe ru etu mwẹ. Okhuo ne ọ miẹn obọ, ọnọna gbe ru etu mwẹ. Okhuo ne ọ miẹn obọ, ọ gbe ru. My brother, uwẹ mẹ ọ ka stop, mẹ ọ ka ta wẹ Europe tour must stop. I ma wẹ Europe tour must stop. Ma mwẹ ẹghẹ ne I ya tọ ni. I wẹ Europe tour, you must invite people in abroad. EU, ẹ i khare. Ma I wẹ na invite people in abroad. Gbe ma rre evba mẹ tae. I wẹ na viọ EU ba ẹre na lao. I ma wẹ ne Europe tour stop. I wẹ EU a khian ya viọ ba ẹre. I wa ma na wẹ vberriọ, I wẹ that means iran i stop. Ẹ i vbiẹ rre na gele suẹn wẹ, that is a good development. De iran ma kue yọ vberriọ ne iran stop. A de vbiẹ rre iran na suẹn wẹ, because idẹghẹ wẹ a i te stop Europe tour, but the best way na viọ EU ba ẹre, a gha viọ iran ba ẹre, vbene ọ ta ye nian, ẹ mu ẹhẹn akpe iwẹn Star Majesty na. Then, geleghe nẹ, ọmwa na ru ghẹ 24 Bits. Then, ọ ghi viọ emwa rre, a danmwẹ emwi ne ọ ru ọmọ ni. Gu ẹn rhie nuẹn hẹn. Ọ ghi viọ emwa rre, ọ na invite Manifesto. Ọ na invite Don VS. Ọ na invite Star Majesty. Ọ na invite, ọ na ghẹ Spy Vision. Ọ ma ghi invite Spy Vision. Ọ na invite ẹre, emwa ni, emwa ni, party ẹre, 24 Bit. Agbọn ama wẹ. 24 Bit. Agbọn ama wẹ. 24 Bit. Agbọn ama wẹ. Ẹ ni ọkpa, jeje ba rri vbe vbo. Jeje ba rri vbo. Vbe ghe evba nọ vbe invite vbe EU, iran na suẹn viọ emwa ba ẹre. Vbe ghe Esther, iran na suẹn viọ emwa ba ẹre. Ẹ i re ọmwa khẹke ne a ya ru emwi. Ọ ghi mẹ ne wa de balance. Ghẹ, ẹwia kpa, ẹwia gbe zọlita. Wa ladian. Ye tap my tap. Ye tap my tap. A wẹ iye erha vbo. Mẹ iran ye vbe Ẹdo ni. Ne owa ne erha vbe iye bọ, owa okhogbo nọ bọ, owa ne a ma rẹn nọ bọ. Ẹn? Owa ikodolọ ne erha vbe iye bọ iran ke fian wu. Vbe iran ye? Ẹn? Iku ne a ma na gia ku ne erha, ne a ma na gia ku ne iye. Wa de ẹkua, wa de eva wa. Wa jealous ọ gbe uwa vbe agbọn. Get 24 Bit, eh? Get 24 Bit. Iye musician ghi ma rọkpọrọkpa. Eso te khọn nẹ. Eso te gu egbe iran khọn nẹ. Emwa ne ọ mu rre, emwa ne ọ mu rre, wa wa ta, wa wa gbẹnnẹ do wa gele hẹn, do wa gele lele 24 Bit khian. Emwa ne ọ viọ rre, emwa ne jeje ba rre viọ rre, de ne ọ ma ye owa vbọ? De ne ọ ma ye owa vbọ? Vbene ọ ya viọ wẹ update, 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 update. Airport na wẹ update ọghẹ, ọ rhie ladian. Update, ọ rhie ladian. Update, ọ rhie ladian. Update, ọ rhie ladian. Update, ọ rhie. Vbene ọ ya wẹ, wa wa, ẹdẹ ne ọ wa vbe gba wẹ 2 weeks iran do ku ẹvbo ebo. Piọn! Wẹ wa ghi vbiẹ rẹ iran sẹ owa nẹ. Ẹ rhie ya miẹn okpia. Ne ọ vbe rre ẹvbo ebo, ọ vbe tota ẹvbo ebo. Ẹn? Wa ma miẹn ọẹn. Emwi gist ọkpa mẹ gha họn ẹdẹrriọ wẹ, ọmwa na ghẹ, ọ viọ emwa deghẹ vbe a tie ẹre ghẹ, ọ ghe Destiny vbe nọ nian. Ọ ghe Destiny wẹ nene ọmwa viọ emwa deghẹ vbe a tie ẹre ghẹ, vbe a tie ma na yi, ne owa ma gbe, ne owa ma gbe viọ emwa dee. That avbe iran wẹ iran si iran he, iran na sẹ eso a ye ẹvbo ebo. Ma dẹ ẹmwata nọ, because ivbi Ẹdo eso to ghe egbe, ivbi Ẹdo eso to ghe egbe, gba wa tie nana, ya wa tie nana, ne owa ma gbe nian wẹ, de ne owa ma gbe gele wẹ, ọmwa ne owa ma gbe viọ a die ẹvbo ebo. De ne owa ma gbe na miẹn uwa igho, wa tie social media president, de ma arrest owa ma gbe vbe ẹdẹ nẹ na. Egbe vberriọ na rrọọ, ọ ne Esther viọ a dee, ọ ne Destiny viọ a dee, a wẹ ọ viọ iran dee do ya wẹ human trafficking. Ọ do khian ne iran vbe ẹvbo ebo. Wa kọ. De mẹ ma arrest Destiny vbe na na. De mẹ ma arrest Esther, wa ọ rrie Nigeria. Anybody a rrọọ vberriọ, call. Do wa to ghe. Anybody a rrọọ vbe otọ ẹvbo ebo na, ọ wẹ okhuo na mu iran dee, Esther mu iran dee do wẹ, egbe vbene na do khian vbe ẹvbo ebo. Call, ẹ jọ ha muẹn. Call the social media president. Guẹ mu ene ọ wan human trafficking ye la. U jẹ gu uwa guan. Anybody gha rrọọ, anybody gha rrọọ, ne ọ wẹ ọmwa mu iran dee ẹvbo ebo, call the social media president or call wẹ mu e line. Call Agazome, Lucky Agazome, DJ, Human Trafficking Agency. Call ẹ, do ma ti call ẹ, call Eddie Murphy. Ma ọ gha rrọọ vberriọ, call. Do guẹn ghẹ. Anybody gha rrọọ, wẹ yes, ọ ma mu iran dee ẹvbo ebo, ọ ma ye mu. De te ọ mu nẹ ne uwa ghẹ rri, emwi ne I ta na vbe ta, ọ give wa information. Ya mu ye line ne ọ do guan. Anybody gha rrọọ, ọ wẹ anybody mu iran dee ẹvbo ebo, ọ Destiny nọ o, ọ Esther nọ o, ọ ne uwa ma gbe nọ o, wẹ Destiny mu iran dee, wẹ ne I do pay igho. Wa na tie vbe rẹ human trafficking, call social media president. I ma na muẹn, wẹ ghẹ Eddie Murphy ghẹ ọmwa. Anybody at all, otọ Ẹdo ni. I ma na arrest ẹre, wẹ Eddie Murphy ghẹ ọba rake. It's just a raker. Ma wẹ ba tie, wẹ ba tie mẹ wanwan na wẹ, epa o, ghe ọmwa ne ọ mu iran dee ẹvbo ebo o, ke do a dee. Okhuo ọkpa na tie mwẹ about 4 days ago. Ọ wẹ ghẹ o, ghe ọmwa ne ọ mu irẹn rre o, ghe ọmwa ne ọ mu irẹn rre o, na okay. Ẹ na tie Agazome na wẹ, Agazome, wa yi ọ yi. Ọ wẹ okay, thank you, social media president. Egbọ na unu a ru. Baba wẹ ẹse, wẹ ka vbe gbinna human trafficking na. Erriọ iran ya viọ police. Gbagba, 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 erriọ iran ya guare. Ẹ na, erriọ avbe ya gu ọmwa vbe vberriọ. A wa rrọọ owa, vbene a rre sardine. Ma e power governor, ẹ ma wa lo. Up Akpakomiza, up Akpakomiza, great. Up Akpakomiza, great, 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 great. Akpakomiza one. Ọ call mwẹ nẹ. Call mwẹ nẹ. Hello. Your net is always disturbing. Hello, Gazome. Hello. Good morning. I say your net is. The boy called you already? No. Nobody call me, oh, nobody. Eh? What is wrong with this boy? It's like they're not serious. They are serious. They are serious. Oh, you know what? Let me give you their number. You call them. They are serious. Oh, no, no, no. Now they need me. I no go call them. Okay, they need to call you. I don't call anybody. Okay. Yes. Okay. Iran ma ready, do wa ma ready wa rẹn. Wẹ tie ọmwa ne ọ mu ẹn gu mwẹ. Do wa ma ready wa rẹn. Wa ready wanwan na ukpa nọ. Anybody nọ wẹ ọmwa mu irẹn rre, wanwan na igbinna nuẹn. You will not pay 1 cent. 1 cent you don't pay. Wẹ tie, do wẹ ma ready wẹ rẹn. Hello? I said you should, when we tie, we ma ye tie e. O ma ye tie. Ipa ya tie e matter, e matter David and Epa, ẹwọn vbe lo Nigeria man. You understand? The boy, owe na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹghe, ẹmwẹ mudia, mudia, ẹmwẹ nọ rinmwian. Governor ẹnẹ. Igwe ne ọ wa sunu ẹ, emwi ya fẹ ne ọ ru ni, ọ wa return ya, ọ gha return ya ma ise a. E governor hia deal with ẹ, na ọmwa vbe ọ hia deal with ẹ. La wo wo, la ọ, my brother, la ọ. Wẹ wa wẹ nana ni mẹ. Ọ keke na jọ kpa su example. Ọghọ nọ lẹ, mẹ ma need ẹ. Owa ni wẹ wa ma, wẹ wa ma ẹ, wẹ ma ẹ ni ma ya mu ẹ. Keke ma mu caterpillar rre owa ni ma guọghọ ẹ. Since ọ wẹ ene mwẹ ba ẹsẹ, ene ọ ba tie ọba yi, ọ wẹ ene mwẹ ba ẹsẹ, emwa ne mẹ na de ni vbe Ẹdo, imẹ wa rre ni vbe Ẹdo na, la wo wo, la ọ. Imẹ rhie Osanobua yan wẹ. Tie, tie, wan wan na. Okay, wẹ sẹ. Ẹ wẹ ne uwa do a rinmwian. Wẹ wẹ te imẹ ku ẹvbo ebo a. Nobody should beg me. Ọmọ na rre a guọghọ owa. Wẹ na bẹlẹ la owa ni a guọghọ. Mẹ ghe ne iran ru. Wẹ ne ọ tie ọmwa ne ọ tie. Wẹ ne ọ ya tie president ọghe ima. President a tama wẹ yes. APC ọ guọghọ owa, wẹ i sunu. Go to court. Hello? Eghe ne ọ tuẹn do a ta, ọ tuẹn do a ta wẹ, edi boy do a rinmwian, edi ya wẹ rinmwian. Oh, Daddy, de ne tie. Ọ wẹ edi boy do a rinmwian. Ọmọ ne ọ mu uwẹ rre, irẹn vbe ọ rre ki vbe nẹ dia dee, erriọ nene emwi, erriọ nene emwi. Na ebọ hin lẹ khian, a wua, I gualọ o, I gualọ. Ọ ma tẹ mwẹ ma mwẹ ne I wa muẹn, I ma nọ wẹ 1 naira nian, wa giẹgiẹ tie ẹre, tie ọtuẹn wẹ ne ọ ya ma ẹre, la wowo. Okay, la wowo, la wowo. Anybody gha rrọọ, ọghọmwa mu irẹn rriọ ye gualọ igho, owa iye ma i guọghọ vbe otọ Ẹdo. Cause erha ima tie ẹbọ yọ, ọba mwẹ tie ẹbọ yọ nẹ, no more human trafficking. Wẹ wẹ Destiny viọ emwa rre, wa gie Destiny rhie obọ gberra ne ọ ba tae. Ọ wẹ Esther viọ emwa rre. Emwa ne iran viọ rre ne wa viọ rre, de Esther na viọ ivbi a die ẹvbo ebo, ẹn? Ẹ human trafficking. Do wẹ vbe mwẹ igho ya viọ uwẹ la ẹvbo ebo. Mẹ miẹn ikhuo eso ne ọ gha rinmwian mẹ vbe ẹdẹdẹ wẹ baba, ovbi irẹn eva rre owa, iran ya TV ya la ẹvbo ebo ẹ. I na vbe rhie connection nian. Owa rre ẹvbo ebo, muẹn la ẹvbo ebo. Do obọ gbuẹ, ẹkpokpọ mwa vbe. Do na viọ ivbi ẹre, ivbi ẹre ya nọ rre owa na wẹ iran viọ ya la ẹvbo ebo, gie viọ la ẹvbo ebo. Ọnii human trafficking. Ma bẹ u na viọ ọmwa vbe rre ne ọ do a pay nuẹn. Do ọmwa wẹ irẹn gualọ visa, u rhie visa nẹ, ọnii human trafficking. Do wa ma na tie human trafficking ye, emwa ne ọ mu rre gbe otọ, wa eso vbọ, human trafficking, u gha mu ọmwa rre. U ya, ọ die ẹvbo ebo, ọ wẹ ọ do a winna rhie igho nuẹn, ọnii human trafficking. Ọ do a winna pay wẹ. De rhunmwuda nian wẹ ighẹ visa ruẹ ne u ya muẹn rre, ọ ma miẹn pay, maybe wẹ 2 million visa or 1 million visa or 500 million visa, then maybe ọ rhie 2 million nuẹn, uwẹ ne ọ do kẹ 3 million, igho ni ọ pay nuẹn, ọnii human trafficking. Ighẹ visa wẹ ọ pay. Ma bẹ ọ na gberra evba, wẹ, igho ni ya muẹn rre is 30 million, do a pay. Ẹ i ghe visa khare, ẹ i ghe ticket ọ khare. My brother, ọ gha rrọọ vberriọ, call a social media president Eddie Murphy. Iye ọmwa ni gha rre do a guọghọ owa, erha gha rre do a guọghọ owa. Ma rẹn, government ma, ọ mu uyi yọ nẹ, wẹ anybody na mu under law of human trafficking, that house should be destroyed. Ẹ vbe ọnii ọkpa, oko, a wa remind wẹ la oko immediately. Oko wa rrie immediately. Bẹghe, so we are ever ready. We are ever ready to fight. Ma ye wẹ ka ta vbe ẹghẹ ni. Ya wa so wa nẹ, wa miẹn mwẹ, ma vbe this DJ human trafficking, ma wa miẹn ma vbe ẹvbo na vbe all this Africa continent. Emwi ima nọ ghi rrọọ, ivbi Nigeria nọ ghi rrọọ, a ka wa khama government ma ne iran rre ya fẹ, kene iran na gba ashawo, ne iran rre ya die owa, de a kevbe a rrie Dubai. Ivbi Nigeria ne mwẹ iwinna vbe Dubai, ikhuo ne iran deport iran die owa. Ivbi Nigeria nọ rre Italy ne mwẹ iwinna, ne iran rre odẹ, ne iran mu vbe okpo, ne iran deport iran rrie, a gbe iran ebe ne iran deport iran rrie owa. We are going to pass those law. Anybody na miẹn vbe Spain ne ọ winna vbe ukpo, ne a gbe iran ebe na mu iran die owa. Anybody na mu emu vbe Denmark ne ọ winna vbe ukpo, ne ọ winna vbe, te wẹ wẹ gbe tie na, ne ọ winna vbe Epuf, ne a gbe iran ebe na mu iran die owa. Wa ya gualọ iwinna, igbiagia igbe uwa vbe agbọn, uwa i tobọ mu uwa, igbiagia ni, avbe okpo miliki, avbe okpo, avbe akhara ne ọ kpe uwu, wa giẹgiẹ, wa la owa, wa i sunu uwu, wa i disgrace, wa i disgrace Ẹdo, wa i disgrace Ẹguae, wa i disgrace governor, wa ye uwu uwa, wa ya gualọ igho, wa, ẹ i ru uwa winna, winna, 8 hours, 6 hours, 7 hours, 4 hours. Wa wẹ hẹ o, wa ya be mansion ye otọ Ẹdo, ne uwẹ ne kugbe uwa vbe agbọn, wa sẹ uhunmwu vbe agbọn. A i rhie uwa ye owa, wa ghẹ yan. Ikhuo ni rọnmwẹ ọdọ vbe Nigeria, iran gha tama mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Eso ni bun ghi ghẹ vbọ. Iran ni rre Ẹdo. Ikhuo ne ọ rhirhi a rre Ẹdo, ne ọ ghi rọnmwẹ ọdọ na mu igho yọ uhunmwu, ne ọ ghi ghẹ yan owa ẹre, owẹ gha wu yọ owa o. Uwẹ tobọ uwẹ avbe sẹ uwu ne ọ lọghọ wẹ, erriọ ọ kha ye ne uwa vbe otọ Ẹdo ni. Erriọ ọ ye ne uwa vbe otọ Ẹdo ni. Otọ ne Ẹdo gha gbe uwa, ekha ne Ẹdo ni ọ gha gbe uwa. Evbare ne uwa re ọ gha gbe uwa. Ikhuo ke okhuo na i mu igho yọ uhunmwu vbe otọ Ẹdo ni, ne ọ ghi ghẹ yan owa ẹre, ọmọ ne u biẹ ọ gha wuẹ, ọmọ ne u biẹ ọ gha wuẹ vbe asọn, ọmọ ne u biẹ ọ gha wuẹ vbe avan, ọmọ ne u biẹ ọ gha wuẹ, ọ gha wuẹ vbe owiẹ. Do wẹ ọdọ ma ma wẹ, kpa rẹn evbare. Kpa rẹn evbare, u sẹ uhunmwu. U sẹ uhunmwu ikpia gia ni wewe. Uwẹ ọdọ ni gbuẹ, uwẹ ọdọ ni to gbuẹ vbe agbọn. Erriọ ya hin ne uwa vbe owiẹ, erriọ ya hin ne uwa vbe avan, erriọ ya hin ne uwa vbe ayọrre. Uwu rre ẹvbo ebo na, u ya ghẹ yan owa. Uwu rre ẹvbo ebo na, a wa gie, a wa ni, uwu ghi gbe. A wa gha gie ọwẹ ne u ya ghẹ rre, uwu ghi gba owa ni, wẹ a rre agbọn. Wẹ i tọsa owa ni, wẹ ya fẹ a rre agbọn. A wẹ ma gie ọ, wẹ tobọ rhie ukpigbe a gia. Uwu okpia mu igho yọ vbe uhunmwu, u rhie ukpigbe a gia, u ya ghẹ, oguọn gha gbuẹ, otọ ne Ẹdo ni ọ gha gbuẹ, otọ ne ẹvbo ebo ni ọ gha gbuẹ, imoto ne u la ni ọ gha gbuẹ, ekia ne u ru ni ọ gha gbuẹ, ọ gha gbuẹ, ọ gha gbe uwẹ vbe asọn, ọ gha gbe uwẹ vbe avan. Puẹ ne uwa, puẹ ne uwa, puẹ ne uwa, erriọ ọ khian ye ne uwa. I ready ne uwa vbe asọn, I ready ne uwa vbe avan. Wa i miẹn emwi rhọkpa ru mwẹ re. Wa ya tie ẹbọ, ẹbọ uwa i ru mwẹ emwi rhọkpa. Ne ọ vbe do ra mwẹ emwa na, iye Melissa, iye Melissa, a biẹ uwa Igbinọba, a biẹ uwa Ojo Igbinọba, te a sẹ uhunmwu vbe asọn, te a sẹ uhunmwu vbe avan, ọlọghọmwa la wẹ egbe. Wa ye obọ wẹ si emwi ne ọ gbuẹ vbe asọn, wa ye obọ wẹ si emwi ne ọ gbuẹ vbe avan. Egold ne u viẹ ni ọ gha gbele wẹ yọ wa o. Egold ne u do viẹ owa mwẹ ne ọ gha gbe, except ma ka ra owa wẹ o. Except ma ka do egold viọ owa wẹ, ẹbọ ni tie na khian na sẹ. Uwu urhiọ ọghe ọbo, urhiọ ọghe ohẹn, urhiọ ọghe okpia, urhiọ ọghe okhuo, ọmwa ni ovẹn ka gbẹnẹ yeye, amẹ gbẹnẹ yeye, ẹ o la egbe nẹ, ọ wẹ irẹn zẹ ọbo. Ne irẹn wẹ ne irẹn ya mudia nuẹn wẹ ẹbọ na tie na nẹ sẹ wẹ egbe. Ọbo ni, ke ọbo ni, e ya fẹ ifagbọ a la iran ya egbe. Otọ ne Ẹdo gha gbe iran. Emwi ya gualọ ya fẹ. Emwi dan gha si, ọ gha sunu gie ogbu iran. Emwi dan gha sunu gie ogbu iran. Emwi dan gha sunu gie ogbu iran. Iran gha mu ọmọ ye otọ. Iran gha la ọmọ ye otọ vbene o la. Te iran gha la ọmọ ne iran biẹ, vbene o la, iran ya la mu iran otọ. Fiẹ ne iran vbe asọn, fiẹ ne iran vbe. A ya biẹ, a biẹ owa ne ọ rrọọ. A biẹ owa Ojo Igbinọba. Egold ne ọ do viọ emwa, ọ gha gbele ivbi ẹre yọ a o. Egold ne ọ do viọ emwa, ọ gha gbele ivbi ẹre yọ a o. Ivbi ẹre ya fẹ gha wan mẹ, e gha wu. Ivbi ẹre fẹ gha rrie evba afigbọn, te iran gha wu. Iran rrie evba ororo, te iran gha wu. Kemwi kemwi ya fẹ ne iran do viọ ọmwa, ke iran vbe power, ọlọghọmwa la iran egbe. Kọmwa kọmwa ne ọ i vbe side iran vbe agbọn, iran gha ghughe egbe. Iran gha ghughe egbe, te iran gha miẹn ọghọ, iran gha miẹn ọlọghọmwa, te iran gha miẹn igbe, te iran gha miẹn ọsidigiẹn, iran gha miẹn emwi nọ, iran gha miẹn ọwẹ ọvamwẹ, ọvamwẹ ne ọ kẹkẹ ye obọ, miẹn obọ ya tọlọ egbe. Emwi dan gha sunu gie owa iran. Iran ye obọ iran viọ ivbi iran otọ. Kemwa kemwa ne ọ vbe support iran vbe emwi dan ne iran ru ni, erriọ ọ gha ye ne iran. So asanson ẹdẹkẹdẹ ne I rhirhi wẹ live, I wẹ live video iran ya yi na biẹ owa. Arria na ya fiarria vbe. Ẹ iran ya yi na a biẹ owa, ọ gha wu ya vbe jẹjẹjẹ. Emọ ne ọ vbe ye uwẹ biẹ ni, e ya fẹ a ya vbe jẹ, ijẹ ne ọ biẹ, e ya fẹ a ya vbe jẹ. Vbene I ya biẹ owa ma tọ, erriọ a biẹ owa iran vbe tọ. Erriọ ivbi ne ọ vbe ye uwẹ biẹ rhọkpọrọkpa iran vbe tọ. Except ka wẹ ẹre. A tie ẹbọ ne ọmwa dẹ, tie ẹbọ nẹ, yes. I tie ẹbọ ni yẹ, rẹn ọ ka tie ẹbọ mẹ. Wẹ ya wẹ Akepi, Akepi, mẹ dẹ Akepi ne ọ sẹ uhunmwu. Wẹ ya rrie, wẹ ya wẹ ẹre, wẹ ya ye kia wẹ ovbi ẹrẹ kha, ovbi ẹrẹ rẹ ọmwa okhuo vbe owa, ọvbokhan na do talọ ma mwẹ. Ọvbokhan talọ ma mwẹ nian, uwẹ ni ghẹ guan yọ, uwẹ ni ghẹ guan yọ, ghẹ gbogbo ọvbokhan, ghẹ gbogbo ọvbokhan, te uwa wẹ, uwa wẹ, a wa yọ, ekẹ na tama wẹ, enu wẹ unu de mẹ vbe nọ wo. Okhuo vbe na do a ru imẹ, ọ do a rhovbiẹ ọvbokhan mwẹ, uwẹ a vbe feel ẹre. Uwẹ ma, so wẹ a rẹn wẹ ma, wẹ vbe rẹn wẹ is not still good to this woman wẹ vbe wẹ na. So sa wa nẹ, u na suẹn, u na tie ẹbọ ne imẹ, ẹ na rhovbiẹ iyuẹ, ẹ na ru iyuẹ nọ, iyuẹ nọ rua o, iyuẹ nọ guan gbeghe shakara, iyuẹ nọ sẹ uhunmwu, iyuẹ nọ la, iyuẹ nọ wu ẹgiẹgiẹ na, iyuẹ ma gele wu. Iyuẹ ma gele wu vbene I tae. Iyuẹ Shakara ma gele wu nọ, ne Shakara ne ọ wu la emwi vbe agbọn. Ne emwi okpia sẹ ọsa, emwi okhuo a sẹ ọsa. Vbene a fu zẹ vbene ọ wu ni, erriọ ya, emwi ne Shakara ye vbe rrie. Ne a wa be Shakara vbe asẹ, wa be vbe avan. Ne a wa be Cynthia wa, Cynthia nọ tuẹn, a wa be, Osakpọmwa nọ tuẹn, Osakpọmwa sẹ tie, Osakpọmwa sẹ tie a. Ọ tie ne okpia ni, ne iye police mu ẹdẹrriọ. Ẹ ma lo a sẹ tie abi? Ma ye ni a sẹ tie. Ne ọ sunu vbe agbọn. Ne uwa ya lo, ọtuẹn ọkpa mwẹ mwẹ khian. Ọtuẹn ọkpa mwẹ mwẹ. Please, you need my phone number. My phone number is +49. Wa gbọn ye otọ. +49 1521 51 64 639. I repeat, German, +49. Anywhere, ọ wẹ ọmwa mu wẹ rre o. Anywhere in the world, anywhere in the world, I am able to fight for you without not paying any dime. The governor is aware. Akpakomiza is aware. Akpakomiza is aware. He said he's going to eradicate all these traffickers in the whole Senioren, in the whole world. You understand? All these traffickers, we are going to eradicate them. So my number is +49, that is German number, 1521 51 64 639. That is my number. Now, Nicholas, that's my number. If you want to talk with the governor of Edo State, contact me. If you want to talk to the deputy governor, contact me. They are all together to fight all this trafficking. So, ọkhuẹn ne uwa ni wẹ irẹn rre governor's house, ọ wẹ irẹn viọ emwa dee. Irẹn viọ emwa dee, wa contact mwẹ, a arrest ẹre. Hello? Hello, ruf mich später. Ich bin in live video. Jetzt ist schon wieder los mit dem Live-Video. Ja, ich ruf dich an, wenn es fertig. Ja, das sagst du jedes Mal. Kein Problem, ich ruf dich an, eh? So anybody, if you want to call, call that number. Call my number again. +49 1521 51, yes, 64 639. That's my number. Yes, thank you. Thank you, Mommy Progress. Family Talk Show. God bless you. +49 1521 51 64 63 639. That's my number. Social Media President TV. That is good. Okpia khin, wa ma vbe agbọn. So, ye do ne rughe, wa ya fẹ ne ọ ma vbe agbọn, wa la wowo. Wa ya fẹ, wa deba mwẹ, eke wa na rhirhi miẹn wẹ, ọmwa ladian wẹ, rẹn mu ọmwa na rre. Ọkhọ nọ wẹ, a rẹn, ọ tie governor rẹn khin, ọ tie deputy rẹn khin, ọ tie president rẹn khin, la wowo. A ma wẹ te ọmwa ni te ọ sunu wu. Ọ mu ọmwa rre nẹ, a arrest ẹre. Ma ọmwa ni te ọ sunu wu, because it's against the law. It's against the law. Human trafficking must stop. Human trafficking must stop. Central must stop. Montai. Ma, Central ma wẹ na arrest ọmwa o. A arrest ọmwa Central. A wa mu ọmwa ni ladian do gbe egbe wu. But ọghe human trafficking a arrest ọmwa. Central a arrest ẹre. Because wẹ ya mu igho ye okpia obọ. Ọ lalọ wa khara. Wẹ wẹ, u ma miẹn ekita ne ọ lalọ wẹ, u na do ye ọmwa na gbe okiekie ekita. Ọ i wa rhie amwẹ ladian, avbe ẹvbi ne ọ rre uwẹ, avbe wọlọwọlọ ne ọ rre uwa khara wẹ, ọ sile ya inu. So de ne uwẹ te, ọ vbe miẹn wẹ igho, egbe wẹ ya ne uwa ye ọyọ, ẹghẹ u na ye ọyọ, ovbi ẹre unu, ukpa mu wẹ yọ unu, u ma ghẹ ọ rhie igho wẹ. Wẹ na ghe te ọ rhiẹnrhiẹn wẹ. U na tie iye, iye, brother, brother. So brother, eke ne ọ la rre ni hin. Wẹ i vbe mu igho wẹ nẹ nian. Wẹ a wẹ wo do wẹ, e brother na do gbe vbe live video, la wowo. Mẹ ghi gbe iran. Ne ọ rhirhi wa rrie wẹ igho, wẹ ne ọ wa rrie wẹ igho. Ne ọ rhirhi wa rriọ wẹ igho, wẹ ne ọ rriọ wẹ igho. Hello? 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 Uwẹ va wa, oghian, wẹ ma ya rrie Nigeria nia. Ma bẹ ozuọ vbe evba ni. Na wa bẹrẹ wa bi yua. U ye Nigeria, wa ya hera. Wa ya hera, wẹ zẹ ma ya hera. Wẹ miẹn ne ima, wẹ te ya te gbuku yọ wa kọn. Vbene ima ghi winna nẹ na nia, vbene ọ te imẹ ye deputy na nia. Wẹ wẹ gbe a dee nia. Wẹ wẹ gbe a dee. De mu iran wẹ nian, owa ruẹ ni vbe ẹvbo uwa ni. Emwa ghi rrọọ o, okpia ghi rrọọ o, iwẹ ne iran wa guọghọ iran ya yọ wa o. O de, avbe dede ni wẹ ne iran viọ iran odavẹn. Wẹ wẹ gbe a dee owa na. Wa ho wa wa gbọn. Wa sun wu. Lọghọ wa la ju ẹgbe wa gbọn. Ẹghẹ ne u na wọn unu vbe ẹghẹ ni, Obaseki na yi wẹ kọ, ọ na yi wẹ kọ, ọ na yi wẹ kọ, ọ na re, ọ na give wẹ congratulation. Now, wẹ gbe a dee Nigeria. Wẹ gbe a dee. Bu ẹmwẹ na dee na wa bo okpia ni wa ghe Ogiamiẹn, but Aristo, na wa ba Aristo wa vbe agbọn, ne ogun gba Aristo wa o. Ne ọ sun wu, nene Aristo, wa ya guọghọ ẹhẹ otọ ọghẹe vbe Tezame Road. Wa ya guọghọ ivbi Ẹdo, wa ya guọghọ Aristo wa vbe Tezame Road. Wa ya guọghọ Aristo wa vbe Tezame Road. Wa ya guọghọ Aristo wa. Wa ho wa vbe agbọn, oghian ọba oghian ẹvbo. Imẹ a block wẹ na. Ọmwa agbọn tie nẹ. Ọmwa agbọn tie nẹ, hello. Hello. Iran ọdọ ya o. Tama mwẹ. Tenant mwẹ. Ọ misbehave, ọ na rhie police mẹ, na ya ẹre. Vbe Nigeria? Yes, I just want you to help me. Okay. You are capable. Ìwọ̀n máa wọ bẹ́ẹ̀ tí wàá wà lọ. Okay. Sọ́ọ̀dì ẹ̀. Ne ọ wa rẹ emwi ne ọ wa kpa, urgent, urgent. Wẹ ka kpe quit notice nẹ nia. Ọ da ha. Fẹko. Three bedroom flat. Ti mo iwinna ye. Okay. Na dia ba a lift. Okay, fẹko, fẹko, ma. Ọ na te de. Ọ ma say 3 days. Iye ma na kpa nẹ. Ọ, a gha ru ihọ ẹre ni ladian, ne igho nọkpa. I send igho your account. Help me. Mudia, de, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Ọnọna, a danmwehọ o. Dẹghẹ ne ọ ya la owa wẹ yi. Dẹghẹ ne ọ ya la owa wẹ. Mẹ ma rre owa, iran vbe ovbi mwẹ ọkpa ni egbe vbọ. I wa kha wẹ, eyo ye na. So, okay. Irẹn na rhie igho rre vbe June, around June 15th. Igho ni vbe gu mẹ nian, ọ guọ uncle mwẹ. I wa ru ne ọ wa ru nọkpa. Vbe ọ sunu nian, madam, madam, wẹ a danmwehọ, ọ wẹ, ọ sẹ egbe, ẹ agbọn na ya khin. Ọ dọ mwẹ ne ọ ru kpataki. Iran i lele owẹ gbinna o, te ọ ghi fi unu gie uwẹ o, ọ te ọ viọ oyi la owa o, wẹ gie ima rẹn wẹ emwi ne ọ ru, ne uwẹ na wẹ ne ọ kpa. Rhunmwuda wẹ agbọn na, a khuẹ a ma, a ma rẹn ne a khuẹ a biẹ. Ma bẹghe vbene agbọn na ye na, eh? Osanobua, ẹ grace wẹ, wẹ ya rre ẹvbo ebo vbe ẹdẹnẹ na. I wa eso ne uwa wẹ gba rre, ọ emwa eso ne uwẹ do vba, iran ghi rre agbọn ẹdẹnẹ na. But wẹ ye rre agbọn, Osanobua, ọ mudia nuẹn. So, vbe ọ sunu? Vbe ọ sunu? Ọmwa ne ọ tẹ mwẹ wẹ, iyeke. Iran ni ọmwa ne ọ wẹ mwẹ wẹ, a do agbọn yọ. Vbe ọ sunu? Yeah. I na wẹ odaro flat mwẹ ne imẹ ye vbọ, ne do a tun ukpọn yọ. Okay. I gualọ, e life ebo, ẹ lo. Yeah. Ọ ma họn. So, ọtẹn mwẹ ne ọ rre e flat mwẹ, ne vba empty, imẹ ya wan nẹ, ne ọ mwẹ ọdọ, ọ mwẹ ọdọ, ne ọ bo owa ẹre, bo owa ẹre. Ẹ wẹ, iran wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ gba rre owa, ọ na ho nian wẹ ne I gba ku, I na wẹ ọnọ ni, I na wẹ ọse. I gha miẹn ọmiẹn, e tenant mwẹ ma ru ẹre nọ. Ọni ma ghi gu ẹkun nian. Ẹmwẹ na i wa do. Ọ wẹ irẹn ho. Igho ready nẹ. Ya, okay, send igho your account. Bẹsi mẹ ho nọkpa. Okay. Ẹ bi mwẹ, wẹ ka ẹ tọ ma vbe. Okay. Igho nẹ, ne ọ gbalẹ na, ne ọ gbalẹ gbe, isi ga tie ẹre do. Igho ma nọ ẹ bi mwẹ o, but ma ọni mu sẹ. Ọ ma, ọ nọ sunu. Emwi ne ọ sunu wanwan na nian, eh? Mẹ a tie arhuẹn eva vbe zone 5. Ma ọ, ya tie arhuẹn eva vbe zone 5. Vbe Crafton, ẹghẹ na tie iran. Then, a zẹgiẹ gbẹn, lawyer mwẹ zẹgiẹ gbẹn petition, na na ghẹ, a petition. Then, a wẹ ne a sign a petition. Na wẹ ne a sign vbe na, vbene mẹ wa guan na. It's about 50,000 naira. Vbe a i gbọnnẹ, vbe lawyer gbọnnẹ. Adam ọ. Then, ẹdẹ ya gbe, iran na sign nẹ. Akhuẹ, vbe owiẹ ọ i akhuẹ. Then, a viọ police a rrie evba. A wẹ ne ọ va moto evba ni. Dọ wẹ irẹn ru, a ya rhie injunction from court. A ya rhie order from court. A ya khuẹ irẹn evba ni rre. Ma ọ. Okay. Okay. All right. All right. Ya, ọma ya lu ẹ, ya lu ẹ wan, ya tie police eva wan, ya tie lawyer mwẹ wan, ne iran khuẹ irẹn wa vba rre. Ma ọ. Ma ọ sisẹ, ọ rhie obọ gberra ne uwẹ ta. Ẹ i tu ukpọn yi ba ẹre, one, a do vbe onu vbe mu ovbi uwẹ ya gha, ọnii mẹ a gbẹn yọ egbe. Rẹn onu vbe mu ovbi uwẹ ya gha. Okay. Ọ na tie a by force relationship, ẹ ma. A khuẹ. A khuẹ. Ini ghe ọ pe vbe ye yi. Ini ghe ọ pe vbe ye. Ini ghe ọ pe vbe ye. Ọwọ wẹ, mẹ i ghe uncle mwẹ wẹ ọ rhie 250,000 igiẹn, three bedroom flat, emwi ya gba vbe owa ni. Aside ọghe mwẹ prepaid meter, avbe gha ebu ẹho. Help mwẹ, iwẹ ọmwa ne ọ wa help mwẹ, ovbi Ẹdo wa fun. But later I disclose egbe mwẹ ma wẹ. All right. Ẹvbo ne ọ te mwẹ ọkpa na tie Doris, na tukpọn, ọ na block number, mẹ ọmwa ne ọ viọ avbe number nọ, mẹ vbe help wẹ vbe ẹdẹrẹ. Oh, that's good, that's good, that's good. Ye mẹ, na tie erha mwẹ, na tie ọvbokhan, na tie ọtiọnrẹn. Yes. Eso ma mu efo erha mwẹ na wo vbe irẹn nọ. Irẹn mwẹ ọnrẹn. I na wi ye gbogbo, I na do a khuan. Mẹ ọmwa ne ọ rhie ne di nọ gba nọ. Wẹ se. Wẹ se. Ya help you. I know, ya do, ya wẹ, ya wẹ. Mẹ a mu efo na, mẹ a mu efo na otọ wan, mẹ a tie ọmwa wan na. Mẹ a tie ọmwa wan na nẹ giẹgiẹ. Gun wa tie, wẹ a rre line ya, wẹ a rre line, mẹ a wa tie ọmwa nẹ, wẹ a rre line. Action. Action, ẹ wa nọ na. Nọkpa. Ye ma na, da, wa wẹ na rhie igho ni, mẹ ma gie ẹvbo ne ọ ha sa mẹ. 360,000. A ya mu owa mwẹ ni kẹ ye. Ina gogo ma nọ wẹ, iye ọmọ na wo. Mọ yan wa mwẹ. I ma wu, ọmọ gha sin ukhu. Wẹ bẹghe imoto vbe ba ẹre, akpa ke a cover ẹre. So, na, ni action wa, na wa do nẹ, ne ọ wa kpa giẹgiẹ. All right. Don't worry. Who send that cat to me? Wẹ wa zin egbe nẹ. Hello, hello. Hello, Emmanuel. Hello, sir. A rhie, ya rhie nọmba sister na nuẹn. Ma ọ, u tie wanwan na, ọ yan tie wẹ, u rhie account wẹ, u rhie nẹ. Then, a rhie ọghe lawyer wẹ. A rhie ọghe lawyer wẹ, then, ọ wẹ owa irẹn, ọ mwẹ emwa eso ne ọ rrọọ. Then iran ru ne iran mu ovbi irẹn ya gha vbe owa ni. Rẹn na tama iran wẹ, ukpọn ne ọ rre tenant ni, ne ghẹ tu ukpọn yi ba ẹre. Ẹo, ọ ma ye họn, ọ na ya tu ukpọn yi ba wẹ, madam na miẹn emwi ru irẹn ẹre. Ọ ma vbe wọ ni, ọ na ya, ọ ma vbe wọ ni, ọ na vbe ya toast ovbi ẹre, ovbi ẹre ne okhuo ne ọ rre owa vba. Now, ovbi ẹre ne okhuo ni wẹ irẹn ghi ku nian, irẹn ghi ye by force ya gualọ emwi ne ọ ru ovbi ẹre ne okhuo ni, vbe na si ẹre rre owa ni nẹ. And then igho ne ọ vbe pay, ọ wẹ 250. So wẹ, ọ wẹ a rhie igho ni nẹ, a rhie igho ni nẹ. Enu wẹ a ru na nian, u bu lawyer, wẹ gbẹn petition, then u submit vbe zone 5 wanwan na. Mẹ a rhie nọmba ne woman wẹ nian. Mu ne Crafton. Okay, DSS. Do a DSS muẹn ya muẹn. Make sure a kulẹ emwi. A viọ emwi ya yi ba ẹre. Yọn emwi ne ọ ya viọ kpa ẹre. Ma ọ. A wa mu video muda ẹre, wa wa video ẹre, a send ẹre gu mwẹ. Ma ọ. Because ọ khian gbe ọmwa wa vbe owa ni. Ọdọ na okpẹvbo gualọ. A rhie rent la owa ni, ọnii do gbe ọmwa wa. Cultist nẹ, and is a serial killer. A serial killer, okay. Gbọn vberriọ ni, gbe petition ni. Yes, I copy DSS and this thing. So, you know, I submitted the petition, then I think go ahead and she arrest me. Then mi a rhie nọmba nọ na. Akhuẹ ẹre nọkpa evbare. Akhuẹ ọghe ovbi obo yẹn hin. Wẹ ne ọ rhie ẹvbo ẹre ne ọ sunu wu agbọn. Ovbi obo ne u dan. The message mẹ ho na wa kata ma wẹ from Zone 5. Ọ wẹ iran ye DSS muẹn, gie ye DSS muẹn. So, wa ya ka kire, na de sika no wẹ. Okay, no. Ọ ma gu ẹsẹ de nọmba. Gu ẹsẹ de nọmba ẹguẹ. A ka call the lady nẹ. Wẹ ne ọ sunu, mama. Ẹ ne ọ sunu. Owu wẹ, dọmwa ne ọ do ma owa. Dọmwa ne ọ ya ma owa. Ọ ma mudia kọ vbe junction, ọ ma owa mwẹ. Ẹhẹn, that's good. Ọ wẹ edẹpọ wi irẹn ye. Ọ wa gha gha guan nẹ wan. Then, ọ ma ya ma owa. U ya check owa ne u ke gbe petition. Wa use crack team. Wa use crack team. Ma ọ. Ẹvbo lọghọ, vbene a take back, the motor ya mu. Igun ya guan, vbene a ya sẹ owa mwẹ. Ẹ o, ọ ma must ka ya ma owa ni ne madam. Edi ma ya wẹ. Ma ọ. Okay, ọ ma mudia kọ vbe junction, ya ta motor member na mudia kọ vbe junction. All right, ọ ma nẹ. Ọ ma, ima ya werriegbe tie wẹ. Ima ya werriegbe tie wẹ. Okay na. Okay. Wẹ si. No problem. Wẹ si kakabọ. No problem. Ọ kpa yin wa rre. Thank you. Thank you, my sister Francisca. Thank you very much. Thank you very much. Because ẹmwẹ tagele nọ, a gha bo owa nẹ. Nancy Love, please, Epa, don't do it better. Epa, do it better. Still try to hear from the person, please. Okay. Ọ sẹ na wẹ na ka ghẹ ni, but ọvbokhan obo nọ. Ọvbokhan obo nọ, my sister. U ma bẹghe, ọvbokhan obo nọ. Ah, ivbi obo ima, wẹ ghẹ nian. Ọ wẹ ne ọ sẹ ovbi ẹre, ovbi obo trust ovbi ẹre na, ovbi ẹre winna ghi ku nian, ovbi obo nọ do a mu ẹyaga, ẹ ma nian. Wẹ, ẹdẹ ne uwẹ ma rẹn, ne ẹ do gbe ọmọ ni wa ye owa. Ma rẹn ne ivbi obo wicked yẹ, ke ọ pia ke iran ya exist, ke ọ pia ke iran ya gbinna. Ivbi obo yọ pia gbinna ẹghẹ nẹdẹ, iran i lu isi. So my sister, wẹ ne ọ kpa yẹn vba rre. Nancy Love, wẹ a ta ẹmwẹ ọvbehe, wẹ ye ta ẹmwẹ ọvbehe. Erha uwẹ like ivbi obo, abi ovbi obo wẹ hin? Ẹn? Wẹ ma rẹn ẹmwẹ ne a ta na, ọ ya gbe ovbi ẹre wa wẹ ghọghọ yi. Ovbi ẹre winna ma i gualọ nian ghẹ, irẹn ọni ivbi irẹn occupy nene owa, wẹ wo okay, ọ rent must arọ. 250 nọ pay, wẹ ne ọ rhie nẹ, ne ọ ya gualọ owa. Ọ wẹ iran rhie nẹ. So, ẹ nọ, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, anybody gha rrọọ, block number na ne ọ gha tie wan. Avbe oghian ọba, avbe oghian ẹvbo. Avbe oghian ọba, avbe oghian ẹvbo. Emwa ni ma khuẹ. Ọ wẹ, lare, wa mu human trafficking case gu mwẹ, try to be serious. Sister mwẹ, Francisca, uwẹ wa arrest boyfriend wẹ ne ọ na break your heart. Wẹ ma na yin ise, wa werriegbe miẹn breaking of heart. Ma ọ, wẹ ma na yin ise vbe ẹdagbọn wẹ, a na miẹn wẹ u okpia kpankan, kpankan, kpankan. Okpia gualọ khara wẹ, u ya yo. Okpia gualọ ikebe ne u mu ẹkan ẹkia, u ya yo. U gu okpia giẹ, u gu okpia ghọghọ, u gualọ evbare, gberra zaro zaro, ọ ke tie ẹbọ ne ọ tie eva, ọ ke tie ọkpa ne ọ tie eha. Ọ ma tie ẹbọ iye ne wẹ ka tie, ọ wa break wẹ heart khian. Wẹ na mwẹ uyinmwẹ, uyinmwẹ esi, ne a ya gba gua mudia ne ọdọ, ne a ya gba ọghọ ọdọ, wẹ werriegbe miẹn breaking of heart. Ma họn, ne ọ wa break your heart, ne ọ wa break your heart sẹ, because uyinmwẹ ruẹ ma ma, ọ na sẹ wa. Ma họn, so wa rẹn wẹ vberriọ. Ẹdẹdẹ te mwẹ ọvbehe emwa. Ma họn, ẹdẹ te mwẹ ọvbehe emwa, because uyinmwẹ uwa eso, ọ gbe uwẹn, ọ gbe uwẹn egbe. Gbe a wa tie ẹbọ ne okhuo, okhuo ni wẹ hẹn, giẹn, ọ ma nian, ọ ma, ẹ gbe tie ọvbehe mẹ, erriọ mẹ te kẹkẹ ọ ra ye. Wẹ a wa wẹ, emwi ọ gbe iyua, emwi ọ gbe erha, emwi ọ gbe ẹgbẹ wa, uwa sunu uwa, ẹn, okhuo na rhie ye owa. Puẹ, ẹwia, ẹ nọ. Ikhuo ne ọ mwẹ uyi, okpia ni a tie ẹbọ wẹ, tie ẹbọ mẹ, tie ẹbọ mẹ, wa tie mẹ, a tie nuẹn, wa tie, ọni okhuo ne ọ mwẹ uyi. Ọni okhuo ne agbọn ẹn ma rẹn. Ọni okhuo ne ọ te dọlọ owa ọdọ yi, ne ọ te vbe dọlọ emọ yi. Ya ma tie ọkpa yẹn wa tie nẹ. Okhuo agbọn ni vbe hin. Ọ wẹ break your heart. Ọ werriegbe, wẹ a ye dekun vbe, wẹ a ye dekun, u na mu pẹtẹpẹtẹ. U na mu pẹtẹpẹtẹ, a na do miẹn wẹ werriegbe vbe sakan wa, vbene u ka vbe sakan nọkpa, iran vbe break your heart. Ye vbene a ya mu okpia rẹ, then I break my heart. Yes, number one. U na ghe okpia ni, ghẹ u ka bọ love ẹre. Ẹn? Ẹ wa ye uwu emu ẹrria. Vbe zẹdẹ avbe a kinẹ egbe. Ma gbẹnsẹ ẹdẹ ne iran wa ru irẹn gualọ ni, rhie ẹre tota, do wa ga wa ne uwa rhie obọ yọ ẹre kia. Wa zẹ ya rhọbẹ, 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 rhọbẹ. Do okhuo ne ọ gua rhie unu ye kia nọ, u si ukpọ ẹre ne u mu cup ẹre ye unu. Wa mu ẹre ye unu kiss ẹre, wa mu ẹre ye unu kiss ẹre wẹ, ọ sẹ vberriọ, ẹ ghẹ ya ru my darling, ma egbe vberriọ, wẹ a khian ya nẹ ọtota kuẹ. Ọtota kuẹ wa khian ya nẹ. Ẹbo rhọkpa iwinna. Ẹbo rhọkpa iwinna. Ma wẹ ẹbo, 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 ẹbo. Emwi ne ẹbo na winna, u ma fi dọn. Wa fi dọn, wa fi dọn, ẹbo na winna. U ma na fi dọn, ẹbo iwinna. U ma na fi dọn, ẹbo iwinna. Ọkhọ ne ọ wu irẹn i tin sẹ vbe agbọn na, azọn Osanobua i gbe yọ egbe. But wa fi dọn nẹ, a ma tie ẹbọ kẹkan, ẹbo eso a winna. Wẹ a tie ẹbọ kẹkan, ẹbo eso a winna. Egbe ni ye Melissa fi dọn na, ne ọ na do du egodi ma viọ vbe owa. A wẹ te mama dẹdẹ tie ẹbọ, ẹbọ la egbe nọ, la ivbi egbe nẹ. Owa ni ye Melissa lili la vbe agbọn na, ẹbọ la iran egbe nẹ. A rhie iran na ya fian vbe nọ. U ya viọ rin, because irẹn ọ ka ru. Ọghọ ni ya lẹ egbinna ọbo, ọbo ni ma na dẹghe odẹ, ọbo ne ọ ma dẹghe odẹ, ọ khian lẹ egbinna. Ọ gha ọbo ne ọ dẹghe odẹ nọ wẹ yi, madam, iya ni mu kpotọ wẹ ya du, wẹ ya rra mwa. Ọ wẹ hẹn, la baba, ena unu winna mẹ wẹ ẹ o. Ọbo mwẹ na, ẹbọ mwẹ na ru vberriọ, ne irẹn do ru gbegbe, ọ ko lẹ. Ma bẹ iran ni rre igho ni, ẹbi iran rhọkpa ne ọ sẹ rrọọ. Ọ wẹ iran wẹ ti wẹ. Vbene ọ wẹ sẹ, ọ ru gbegbe. Why? Because emwi irẹn na ẹtin amwẹ ma ẹdẹ ni ya rra mwa, rra okpia rra okhuo, rra mwa nẹ, ọmwa ne irẹn ka rri evbare na, ne ọmwa nọ, ne irẹn ka rri evbare vbe owa ẹre nẹ, ọ na vbe do pot mu vbe owa na, wọn vbe pot, egbe ọmwa vberriọ ni. Ọ wan ayọn ne emwa na, ọ rri evbare ne emwa na. Don VS vbe rre emwa, ọ na vbe a die owa mwẹ do mu ne picture with the Don VS. Emwa ne ọ la owa mwa na, John Osagie rre emwa, ọ na vbe bu ẹre dee. John Osagie, ọ celebrate birthday, wẹ na vbe mu birthday ladian. I te a tie wẹ ne I te do gu ẹre guan John Osagie, owa ẹre gha mu mwẹ. U na vbe, ọmwa ni gbe, mẹ ta wẹ du mẹ, do du egodi mẹ viọ John Osagie. U na vbe mu ego, wẹ, I wa wan uwu uwa ni bun. Ma ọ na vbe celebrate birthday. Iran fian video na guẹ. I te wẹ ne I tie wẹ secretly, ne I tama wẹ wẹ, ẹ i rhie ya yin. Ẹ i rhie ya yin, John Osagie. So, e tọ wẹ ni sẹ. Vbe do nu mose. Up toilet money, wa ma vbe agbọn. So, ikhuo, u na ghere ho ni ikpia stay kuẹ, a ru emwi ise, ma a yin ise, gua gbe love. Ẹ i ghẹ ya vbe ya mu enu okpia. Ẹ i ghẹ ya. Ze ma bẹ, ọvbokhan mẹ wa ye US, ọ wa ye akhara suffer mwẹ. Ọ ma sẹ, I ya love, love, love. Ma bẹghe okpia na i wo okhuo gbe. Ẹghẹ ne ọ rhirhi wa ya khọn okhuo, ọ si ẹre la owa. Ẹghẹ ne ọ wa ya khọn okpia, ọ si ẹre la owa. Wẹ ni do fade. Wẹ do a ghe okhuo ni vbe na miẹn wẹ usọn kpọnnọ. Ọ kue a tu wẹ sẹ owa, ọ na rhie agbe tẹmwẹ, vbe a gu vbe a gu rriọ na. Ma bọ na ya khara ni vbe punish wẹ gbẹn so. Ẹghẹ ya o. Ọmọ ẹghẹ na vbe wẹ sẹ. When everything in this life, advantage and disadvantage ọ vbe rrọọ. Ma okhuo ne ọ gua gbe love, ẹghẹ ya vbe ya wẹ kia, u gua gbe love uwu bed. Ma ne uwa de na wẹ wa do mu evbare mwẹ otọ, u vbe diguẹ, ọnii ya love wẹ. Ọkhọ ne uwa diguẹ, diguẹ, ọnii ya love wẹ. Ma wẹ kue, a ru mẹ kpakakpaka ni, mẹ a kue ma, mẹ a kue love wẹ sẹ nọ, ne ọ do a viọ iguẹ ye otọ. Bẹghe, emwi bun na ya gbe okpia ku. Ne okpia na wa kha wẹ, "I will cut my head for you, darling. I will cut my neck for you, darling. I will cut my body half for you, darling." Bẹghe, ẹhẹn, ọrọ, wa onu wa miẹn, wa di ẹmwẹ, wa di ẹmwẹ, do a teach wa, ena miẹn. Then, anybody ne ọ ma rherhe biẹ, imẹ ọkhun nẹ o, imẹ ọkhun, imẹ ọkhun na rhe giẹ. Hello. Mẹ ye nọ, so, wa put mwẹ through necessary thing to do. Okay. Ya tie wẹ wan, mẹ ye rre live, ọ sẹ ne ima na tie wẹ. Ma, ye rre live. Iran mu awẹ, iran ya wẹ ku. Ẹ ti ma gie. I ma gie. Wa na comment, wa comment, wa ya gualọ, wa comment. Wa comment, emwi nọkpa rrọọ. Ọ wẹ ne ọ sẹ utu kuerha ẹgbe wọ. Ọ wẹ ne uwẹ ye na nia. Vbene uwẹ ye na nia. Ẹhẹn. Vbene uwẹ ye na nia. 91 years. Erha tọ nia. Erha tọ nia, ọ tọ nia, iya. Iye mwẹ na 105. July na yi miẹn wa gba 105 years. July. I know. Even everything about you. Even, let's say, ima na lẹ eghu wẹ. Yes. Because so ne rẹ ma gba evba rẹ presenter ni. Iwọ wa mọ dẹ. Ẹmwata nọ. Owa mwẹ ni kẹ agency mu owa na, okpia mwẹ na ghe ya mu owa nọ na emwi. Igho na wa da yi kankankan, na sọ di wẹ. Akhuọ na fua nẹ, akhuọ ẹ fua nẹ. Wa wẹ ni akhuọ ẹ fua nẹ. Ẹvbo owa nia. Ọ wa viọ ẹvbo la mọ wa different kind of people. Asuan ya muẹn, asuan ya muẹn, ya miẹn avbe police vbene wan. Iwẹ ne iran khian vbe asọn, iran ya arrest vbe asọn. Asuan ya muẹn, ọ ẹdẹ ma egbe, ẹdẹ ma egbe vbe owiẹ 5 o'clock obọ vba nẹ. Yes. Ọ sẹ ne a na kha wọ ọmwa kẹkan, wa rẹn ghe ne ọ wa ya la owa. Kakabọ nia. Kakabọ, mẹ nọ wẹ, mẹ nẹ Eddie Murphy. That is why the people are saying, wẹ iran wọ ọmwa kẹkan. Uwẹ wa rẹn ghe ne ọ wa ya la owa, that 5 o'clock ni a wa ya gua. A wa ya gua rrie. A wa ya gua rrie. I wa wa ye igho yọ account. Ọ wẹ ma wa wẹ yes, igho na la account ni. Wẹ o. Police gha muẹn nẹ, police gha muẹn nẹ, ma ọre station. Then, police tie wẹ, wẹ send igho your account. Ma ọ, send igho your account, ọ fo. Okay. Igho na rre ne police. Madam, imẹ rre live video na, emwa na ma na ta ni. You ma ka finish your live video ni. Okay, I know, I know, I know. Later, later na, later. All right. Bye. Anybody, wa gualọ ekia ne ọ tan, wa gualọ ekia ne ọ dọn, wa gualọ ekia ne ọ sẹ uwu he, wa gualọ ekia ne ọ ye ekhuẹrhẹ, wa gualọ spa ne ọ ma, wa gualọ massage ọghe ẹko, na wẹ gu mwẹ do massage ẹko wẹ, na miẹn wẹ udu amwa, ọ egwu mu wẹ, egwu mu wẹ gberra side, maybe a wa ho wẹ, ọ wa tu ekua jọjọjọjọ, ọ wa tu ekua jọjọ, ma bẹghe emwa eso nian. Egbe ne rhunmwuda ni ye vbe ẹdẹrriọ, ọ na tie, ọ na baba, lele unu ọvbokhan mwẹ, I ho ne ọ hanmwa, I na ọvbokhan wẹ tie hanmwa, wẹ emwi ne ọ sẹ. Owa wẹ kia, wa wẹ a wẹ kia ghe bed, ọ wa kpaegbe, spine wa tu lele ikebe khian, ọ wa tu lele akhara khian, because ọ ma ye uwẹ ẹre, ọ ma ye the ovulation, spine, ekene egwu mu wẹ ye, egwu mu ọvbokhan ye, ọ na gberra, u ye kia shift ẹre obọ ọkpa, ọ na zẹ giẹ, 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 Ọ wẹ epa, emwi ne uwa ta na wa nọ. Ọ wẹ u khian wa fi obọ, ọ wa rhie tissue, ọ na wa fi ẹre ye uwa khara. Sperm ya wa pu, ya wa tue kua na, ọ bẹghe ẹre. Because ọ ma yo odọ, ọ ma yo at all. Ma miẹn ikhuo eso, ọ wa gua khara, ọ na wa gu ẹre vbene na. Wẹ miẹn sperm ọkpa, ya wa piọ, ya la wegbe nẹ. Ya la wegbe nẹ, wẹ a ghẹ ẹwaẹn na mọ rre nẹ. So, gia do dọlọ ẹko ẹre yi, ọ na ghe ta na gele mu ọvbokhan ni, ọ na dee na do wẹ ẹko ẹre. I wa ya wẹ ọ ma sẹ 2 weeks, ẹre ya gu ẹko rrie. Ọ khian biẹ, ọ na wa biẹ iviẹn eva. Iviẹn eva cash, ọ na wa biẹ ọe. A de doctor te wẹ ghi biẹ o. So, ẹ nọ, anybody gha rrọọ vberriọ, u na rẹn wẹ problem guẹ, doctor wẹ, a chance ghi rrọọ nuẹn, but ewumu a la rẹn ko rre nẹ, ẹgba nuẹn o. Ewumu wẹ na la rẹn ko rre nẹ, ẹgba nuẹn. Ẹhẹn. Ẹ kha wẹ magic rrọọ, ghẹ mu a do sẹ ye ewumu nẹ, ewumu nẹ, ewumu rre ẹko, ẹ rrọọ vberriọ, ewumu wa wa de viable. Ọ wa rrọọ. Ma, uhunmwu ọ tobọ vbe agbọn mumu ma, emumu ma do a gu wẹ guan na, do a danmwehọ. Te tie mumu vbo? Ẹ wa i ru. Mẹ ne mumu ma, wẹ do a rhie advice mẹ, wẹ do a gbẹn ye Facebook mẹ, u vbe do gbọn yọ, da ne ọ ghi mumu ma vbe wẹ, ọ wẹ ọ ghi mumu sẹ. Ọmwa ne ọ gele wẹ ọmwa mumu, ẹ la evba ni. U la evba ni. Wa wẹ oghian ọba, wẹ vbe la platform ni, but wẹ na la platform ni nẹ, evba ni wẹ na, erha uwẹ vbe iye uwẹ oghian ọba, erha uwẹ vbe iye uwẹ mumu, erha uwẹ vbe iye uwẹ idiot, because wa wẹ ọmwa idiot, ẹ la platform ẹ. Just stay clear. Vbene imẹ ye na nian, wẹ miẹn mẹ platform avbe oghian ọba, wẹ miẹn mẹ platform avbe idiot, awa Eddie Murphy, ya i gualọ khian, u fe sẹ mwẹ ra, u ma sẹ mwẹ ra, u rhie okhuo ne ọ mose sẹ mwẹ ra, ẹn? Abi uwọnmọ nọ ne wọwọ, I mwẹ ya fẹ ta, ogologo master, ogologo master. I ma biẹ ọmọ ne short, I ma biẹ ọmọ ne tẹkpu, I ma biẹ ọmọ na wẹ i, abiọna, I kua yan mwẹ. Osanobua ne gu mwẹ bi kua, mẹ vbe kua yan mwẹ, ma wẹ te a vbe bi kua yan mwẹ. Bẹghe, ọ miẹn isẹn, egbaki. Ẹ ya ye gbaki, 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 gbaki. Wa vian ladian wẹ dọmọsa. Sperm mwẹ na, ọ ga nọ. Wa kpobọ ne sperm mwẹ na, ọ ga nọ. Wa vbe kpobọ ne ekẹn, ekẹn ne ọ rre ẹko ọvbokhan mwẹ, wa vbe kpobọ yọ. Eo, ọmwa te call. Ẹ number na hia call. Anybody nọ hia call. E number na ni rhie ladian na wa hia call. Ma họn. Ẹ number na wa hia call. Epa, abeg, I need your help. I want make my Oga Gbola dey touch my liver. Isalogua. Oh God. Oh God. Well, abeg, I need your help. I wan make my Oga Gbola dey touch my liver. Ẹ ya gbe gboa, touch liver, wẹ ma wu nẹ. Eri mummy wẹ na, ọ ghe na touch liver. Ọ ghe rre uwẹ ne uwẹ bi wẹ, ọ na touch liver. Ẹ, ọ na bi wẹ. Ẹ, de ri ju wẹ, wẹ a rre agbọn na vbe ẹdẹ nẹ na. Ne ọ do touch liver wẹ. Ma ghi mwẹ a de ka intestine, avbe ẹko na ọ fo nẹ. Ẹ, wa gualọ ukpokpo, ẹ kia. Wa gualọ ukpokpo ne ọ tan, wa ziẹn yọ. Ma ọnua a ghe esagiẹn ne ọ kpe ladian uwu egbe wẹ. Ọ rush hospital ẹ ti guẹ ẹre. Avbe kẹghẹ kia do touch liver wẹ. Ma bẹ unu dan ne ọ guẹ vbe agbọn. Ẹ i do ruẹ, erha uwẹ rhia. Erha uwẹ rhia, wẹ rhia gbe. Wẹ rhia gbe. Egbe uwa na viọ eke eva ya kpọ, wa rhie ọkpa ye unu, rhie ọkpa ya khara. Wa wiẹn, wa fi ekebe yan ẹn. Egbe uwa na ka vbe teacher vbe ẹghẹ nẹdẹ. Wa rhie teacher, wa rhie ekia ẹre, wa rhie ẹre iwan ga, wa wiẹn yan ẹn. Wa tie teacher chemistry, unu a rhie mẹ, ọ wẹ A1. Physics, unu a rhie mẹ, biology vbe vbo, mathematics vbe vbo, English language vbe vbo, history vbe vbo. Ọ wa na ya pass le, ọ wa na ya pass la school. Vbene uwa ye pass sẹ nia, ẹvbo ebo wa na do ya, ọ wa na do ya mu last ka check up. La wo wo, ekia vbe sẹ liver, Ẹ ya gbe egbe ua. Ma họn, eke a sẹ liver. Wa gbe egbe ua, wọn do a ta wẹ, epa o, egbe khun unu mu mẹ, I ma ghẹ ye vberriọ, erriọ wa rriọ ne wa pio. Irẹn ke wan wan na esagiẹn wa kpe ladian. Epa gbe wan, vbe do a na mwẹ live video. Vbe do a na mwẹ live video, la wo wo. Imẹ una ya ma gbe khua, la ọ sẹ mwẹ a. Sẹ mwẹ a. Europe tour is untouchable. Europe tour is untouchable. Why we're untouchable? Europe tour is existing till billion years. No gbigidi, no date. Wa ọna. So any social media president worldwide. Erriọ wa wẹ Francisca, Francisca wa risk wẹ, ọ wẹ teacher, ọni wẹ ti Francisca, ọ wẹ teacher, ọ wẹ Francisca, ọ wẹ look at English language F9. Francisca, what do you want to do? Teacher, this is the reason why I'm here. Dọn yọ, dọn yọ, wa dọn wa sẹ ayi wẹ. Francisca tie, mathematics, make it A1. English language, make it A1. Akhara ya gha tu. Eke gha gbinna ugu he. Francisca, nuke wẹ. Nuke wẹ, ma la wẹ bo. Wa na gbe emota. Emota Francisca yo, emota. Emota, iran gba avbe teacher nọ rre evba, ne eso na ye rhunmwuda rhunmwuda. Avbe teacher unu mwẹ, ne a ya viọ mistress ye emota, a rẹn wi khuokhuo rre evba, a na ya, Idia College, hẹn, Idia College ọ ye nọ yo. Idia College. Ah! Ikhuo sọbo ne ọ teach evba na ya viọ ikpia yọ. Ikpia avbe teacher ne ọ wa rrọọ, iran wa gu Francisca wa ru emwi. Iran wa rhie ekian, wa rhie ya khara. Francisca wa met. Ọ tie teacher, rhie A1 yọ. Teacher, rhie A2 yọ. Teacher, rhie A1 yọ. Francisca ya finish school. Francisca ighẹ nian, rẹn ma rẹn khian, rẹn ma rẹn a dee, ọ na wẹ irẹn wa rrie ẹvbo ebo, iran wa ya wẹ fo vbe ẹvbo ebo. Ọ sẹ Francisca ne ọ ya sẹ ẹvbo ebo, ẹ o, ẹ ya ku. Kene ọ na wẹ ni imẹ do gualọ emwi ugiẹn, ne boyfriend irẹn ne ọ gha touch irẹn liver, Francisca ẹ wẹ ghi, Francisca ẹ gu ẹn guan wa. Ẹ gu ẹn guan wa, vbe owiẹ na. Ẹhẹn. So, ẹ ni ya hin. So, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ma vbe agbọn. Enu wa do gualọ sẹ uwa obọ. Wa ghi miẹn ọlọghọmwa, wa ghi miẹn igbe. Ọni uwa ne ọ ma nọ rrọọ. Ma bẹghe ne I ma nọ rrọọ nọ wẹ, Europe tour must stop. Uwa ya fẹ te uwa sun, ọlọghọmwa la uwa egbe. Ne ọ vbe wẹ ne irẹn ba ta vbọ, ọ wẹ ne irẹn ba ta wẹ, I wa mwẹ vbe ta na ba ta, wẹ I ma tie ẹbọ nuẹn. Ne ọ wẹ ne